Ako ang Ate Yung Franz. For today is papakita ko sa inyo ang mga blind box ko. Tara! First is smiley face blind box and heart blind box. So, ito yung pagpipilian mo. Smile, sad, crazy, and angry. Next, heart blind box. Star, heart, triangle, and parahaba. Next is smiley face, smiley. Crazy face, smile or crazy. And the blind box. Loso, loy, box, lol, and doors. Next, medyas. Heart. Yun lang guys, wait lang. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya organize. Ganon ang organize niya. Yun lang, bye!